Oke, selamat petang semua dan selamat datang kembali kepada Bible Study kita setiap malam Ahad. Oke, jadi untuk Bible Study ini kita akan dipimpin oleh Rembrandt. Jadi sebelum kita memulakan pembelajaran kita, saya akan pimpin kita dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih atas kesempatan ini Bapa yang Kau memberi kami masa, meluangkan masa denganmu sekali lagi malam ini. Dan terima kasih atas berkat-Mu sepanjang hari. Dan pada malam ini turunlah Roh Kudus-Mu dan Ia akan memimpin kami kepada semua kebenaran. Jagalah kami Bapa, karena kami tidak mau um, memahami dengan kesalahan di dalam Alkitab. Kami ingin Engkau yang mengajar kami. Pimpinlah kami pada saat ini, berilah kami hikmat untuk mengerti juga. Dan semua ini kami minta dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Oke, dan sekarang ini saya serahkan kepada Rembrandt. Oke, selamat petang semua, harap semua masih sehat. Oke, seperti yang Anda nampak dalam poster kan, yang kita punya parable yang akan kita pelajari pada petang ini, kita petik daripada Lukas 7. Oke, Lukas 7, dia punya konten inti dia dari ayat 36 sampai 50. Oke, ini parable yang akan kita pelajari pada malam ini. Saya yakin semua sudah baca. Oke, kalau yang belum baca tidak apa, saya akan bawa kamu untuk mengerti apa yang akan kita belajar pada malam ini. Oke, tajuk besar kalau di dalam buku Alkitab Indon ini dia katakan Yesus diurapi oleh perempuan berdosa. Oke, jadi perumpamaan yang kita pelajari di 41 ayat 41 hingga 43. Oke, ayat 41 hingga 43. Dia katakan ada dua orang yang berhutang kepada seorang pelepas uang. Yang seorang berhutang 500 dinar, yang lain 50. Kerana mereka tidak sanggup membayar ataupun mereka tidak mampu, dia katakan ia menghapuskan hutang kedua orang itu. Siapakah di antara mereka yang akan terlebih mengasihi dia? Jawab Simon, okay, aku kira dia yang paling layak dihapuskan hutangnya. Kata Yesus kepadanya, betul pendapatmu itu. Dia kata macam itu. Kalau dibacakan dari awal, kenapa persoalan ini, perumpamaan ini boleh tiba-tiba muncul? Okay. Mari kita lihat, di awal itu, ada seorang Farisi. Seorang Farisi ini, dia bawa Yesus untuk, dia jemput Yesus lah. Marilah Yesus, kita makan-makan di rumah saya. Macam itu. Terus, bila makan-makanlah, mereka dumpa tu. Lepas tu kan, ada satu orang perempuan ni, dia sangat famous. Dia sangat famous. Kenapa dia sangat famous? Dia sangat famous disebabkan oleh dosa dia. Apa ni? Macam biasalah kalau di kampung-kampung kan, kalau orang yang pelik-pelik ataupun contohnya ada seorang perempuan pelacur, memang semua satu kampung pun kenal dia. Macam itulah yang terjadi dengan perempuan ini tadi. Semua orang kenal dia bukan atas kebaikan, tetapi dia punya dosa. Lepas tu, apa yang dia buat? Dia dengar Yesus ada datang ke sana kan. Jadi dia pun terus datang ke sana. Dia, kalau kita lihat di ayat 37, ayat ke-37, dia kata ketika perempuan itu mendengar bahwa Yesus sedang makan di rumah orang Farisi itu, dia datang, lepas tu dia bawa pualam berisi minyak wangi. Dia bawa pualam yang berisi minyak wangi. Terus datang, tiba-tiba menangis pula. Ya, apa yang dia buat? Dia datang dari belakang, tetapi bahagian kaki Yesus tahu. Dia datang dari belakang dekat bahagian kaki Yesus, tiba-tiba dia menangis. Dia apa ni? Dengan air mata, dia kata dia dia membasuh kaki Yesus dengan air mata tu. Dia basuh kaki Yesus, lepas tu dia menyeka dia dengan rambut dia. Okey? Bila dia sudah menangis, teresak-esak sampai kaki Yesus basah, terus dia lap guna rambut dia. Lepas dia lap guna rambut dia, apa yang dia buat? Dia cium-cium kaki Yesus tidak henti-henti dan meminyakinya dengan minyak wangi.
Orang Farisi ni tadi, orang yang jemput Yesus ni datang, tu dia tengok, ni perempuan yang famous sangat dengan dosa dia ni, tiba-tiba datang menangis sini bawa minyak wangi ni, dia kata macam tu kan. Terus dia kata kepada Yesus ni, pasal Yesus ni jika ia ni nabi, tentu ia tahu siapakah dan orang apakah perempuan yang menjamahnya ini. Tentu ia tahu bahwa perempuan itu adalah seorang berdosa. Amboi, macam dia bukan seorang berdosa. Kan? Tiba-tiba dia cakap macam tu, yakin dia. Lepas tu, Yesus kata kepadanya, Simon, dia kata macam tu. Di sini disebutkan nama orang Farisi ni. Dia kata, Simon, kata, ada something saya nak bagi tahu kamu. Katakanlah guru, dia kata macam tu. Terus di sini dimulakanlah dengan perumpamaan ini. Okey. Simon sendiri yang mengatakan bahawa aku kira dia yang paling banyak dihapuskan hutangnya. Dia kata macam tu. Orang itu lah yang paling berbahagia, dia kata. Okey. Jadi mari kita lihat. Kita belajar di sini ya. Okey. Di dalam perumpamaan ini ada dua orang yang diberi yang sama-sama berhutang. Seorang 500, seorang 50. Okey. Ada perkara baik yang berlaku di mereka dua ini. Dua hutang mereka dihapuskan. Dihapuskan oleh siapa? Di sini dikatakan dihapuskan oleh orang yang pelepas uang ataupun kreditor lah. Okey. Selepas itu, bila ditanyakan balik siapa yang lebih mengasihi, Simon sendiri yang mengatakan, ataupun orang Farisi itu sendiri yang mengatakan bahawa 5 orang yang berhutang besarlah yang lebih mengasihi, yaitu yang 500 dinar tadi. Okay? Dan di sini kita dapat lihat, bila kita mempunyai banyak hutang dengan orang, tiba-tiba orang kata, tidak payahlah bayar, dia kata macam tu. Okay? Sebab orang lain sudah bayar. Atau biar sayalah yang bayar, dia kata. Mesti orang itu dia punya rasa kebersyukuran itu sangat tinggi. Okey, dia punya rasa kesedaran, mungkin dia ada rasa malu. Okey, kalau saya lah hutang banyak, okey, tiba-tiba orang itu sendiri kata, tidak payahlah kamu bayar, dia kata macam tu. Terus saya sendiri pun akan merasakan bahawa saya sangat malulah. Okey, tetapi ada juga kegembiraan dia di sana. Bermaksud kita tidak dibebani lagi dengan hutang tersebut. Ya. Apa yang akan kita pelajari di sini? Okay, kita kupas lagi, kupas. Okay. Pelepas uang ini ataupun kreditor ini kita boleh anggap sebagai Tuhan. Okay, kenapa? Nanti kita terangkan. Okay, sebelum itu, mungkin saya boleh tanya seseorang dulu. Beatrice. Hi, Okay. Hi everyone. How are you? Kamu pernah berhutang ke Beatrice? Pernah. Saya mau tanya, kenapa kamu berhutang? Sebab masa tu saya lupa bawa duit. Wallet saya tinggal dekat rumah. Jadi maksudnya masa tu kamu tak ada duit lah, kan? Ya, kiranya ya. Okey. Jadi istilah berhutang ni keluar bila kita tidak ada duit. Betul? Betul. Ataupun bila kita tidak mampu kan, kita mau guna in advance. Jadi oleh sebab itu kita berhutang, betul atau tidak? Kan? Saya setuju, betul. So tidak okey. Tidak kira sikit atau banyak, dia sama-sama berhutang kan. Kalau RM5 kah, even RM1 pun berhutang juga, kan kira dia. Yes. Okey, terima kasih. Terima kasih Beatrice. Itu semua tanya. Jadi semua sudah tahu, tidak kira kamu hutang RM5 kah, RM10 kah, itu masih lagi dikira hutang. Okey? Kenapa kamu berhutang? Sebab macam Beatrice kata tadi, masa itu dia tidak ada duit. Ataupun kita tidak punya apa-apa. Disebabkan itu kita berhutang. Okey? Sebab kita tidak mampu membayar. Okey, mari kita lihat dari segi konsep duniawi ini juga. Sebagai manusia, kita melihat nilai hutang, dia satu yang relatif. Okey, contohnya Beatrice, dia hutang kakak dia lah, Melissa, RM50. Saya hutang Mel RM5 saja. Lepas tu saya delay bayar masa RM5. Delay.
Sedangkan Beatrice ini tadi 50 kalau boleh dia cepat-cepat dia mau bayar. Sebab dia dia rasakan benar tu satu keperluan untuk dia membayar. Tetapi sebenarnya kami dua Beatrice ini sama-sama berhutang. Sebab masa itu kami dua sama-sama tidak ada duit. Okey. Oleh sebab itu, okey, kita sebagai manusia kita selalu lihat hutang ini satu relatif lah. Maksudnya seorang lebih sedikit, ini hutang tidak banyak atau tidak apalah. Tapi sebenarnya, kalau kamu bawa lagi konsep hutang pergi hutang dengan Along lah. Hutang dengan Along, tidak kisah RM5 kah kamu hutang dengan dia, RM50,000 kah kamu hutang dengan dia. Kalau kamu tidak mampu bayar, memang kamu akan kena. Okey, memang kamu akan kena. Macam ini tadi dia ada bagi tahu 500 dinar kah 50 dinar, kalau tidak mampu bayar kesan dia sama. Okey, kalau kita lihat di berita orang yang tidak mampu bayar rumah mereka kena simbah cat, kadang-kadang mereka ni kena simbah asid, kan kadang-kadang mereka ni lari daripada rumah sebab dikejar Along sebab tidak mampu bayar. Okey, di sini kita dapat lihat bahawa kedua-duanya kesan dia sama. Hutang sikitkah, hutang banyakkah? Kalau kamu selagi kamu tidak mampu membayar, kesan dia sama. Okey. Jadi bagi sesetengah orang, sebab mereka sudah melihat keperluan. Saya bawakan konsep ini kepada satu tahap lagi ya. Sebenarnya Yesus ini dia sedang membicarakan tentang dia yang boleh menghapuskan hutang kita. Kita sebenarnya berhutangkan life tau, nyawa kita. Okey. Jadi Yesus satu-satunya yang dapat dapat membayar hutang. Kita ni tidak mampu. Apapun yang duit apapun yang kita bawa, mungkin currency kita tidak diterima oleh currency di mata Tuhan lah. Jadi oleh sebab itu, apapun yang kamu buat, apapun yang kamu perbuat, kamu tidak dapat membayar hutang kamu sendiri. Hanya Yesus saja yang dapat membayar hutang. Itu kalau kita sedar. Jadi setengah kita banyak cabaran di dalam kehidupan. Seringkali kita belok sana, mula-mula jalan betul-betul sudah lurus, tiba-tiba belok. Okey, lepas tu patah balik, pandai patah balik. Lepas tu jalan lagi, tiba-tiba U-turn, pergi sana, patah lagi balik sana. Macam tu. Tidak pandai sampai ke hujung. Sampai satu saat kita betul-betul sedar, oh, saya jauh ni. Saya harus balik. Bermaksud kita ada kesedaran dan kita ada keperluan yang di mana kita ingin minta ampun sebab kita sudah banyak lari, banyak jauh. Okey. Inilah yang terjadi kepada perempuan ini tadi. Perempuan yang famous dengan dosa ini tadi. Okey. Dia tahu, dia sedar. Dia sedar. Oleh sebab itu bila dia dengar Yesus ada makan di sana, dia cepat-cepat dia pergi sana. Okey. Tetapi ada juga setengah orang ni dia rasa diri dia baik. Oh, saya memimpin lagu tetap sahabat. Saya pimpin sekolah sahabat ni pandai, saya pimpin sekolah sahabat. Macam tu. Saya berkhotbah sana 5 orang. Sekali jiwa baru saya ambil. Macam tu. Bila dia mula membanggakan diri, dia tidak rasa ada kesedaran untuk dia kembali. Sebab dia mula bangga diri. Jadi inilah yang berlaku kepada orang Farisi. Seperti yang kita tahu, di dalam Alkitab memang kita sangat sedar bahawa orang Farisi ini sangat bongkak, bangga diri dengan ilmu-ilmu mereka yang bertingkat-tingkat pasal hukum Taurat, berpuasa lebih-lebih daripada orang, tunjuk lagi dengan orang mereka berpuasa, kan. Inilah yang berlaku dengan orang Farisi, si Simon ini tadi. Sebab mereka merasakan diri mereka benar dan tidak ada keperluan untuk mereka datang kepada Yesus. Jadi sebenarnya orang Farisi dengan perempuan ini kedua-duanya sama berhutang. Sebab dua-duanya tidak mampu membayar hutang nyawa. Yang hanya mampu membayar hanyalah Yesus satu orang sahaja.
Jadi bila Yesus sudah membayar, perempuan inilah yang sangat berterima kasih dibandingkan dengan si Simon the Pharisee ini tadi. Okay? So, kalau hutang dihapuskan oleh seseorang, maka adanya harapan dan penebusan untuk masa depan yang cerah. Okay? Adanya harapan dan penebusan. Contohnya, kamu berhutang 5,000, saya yang bayar. Saya sanggup bayar untuk kamu. Maksud, kamu tidak akan lagi hidup dengan rasa bersalah. Tidak lagi kamu rasa terbeban dengan hutang kamu itu. Mana kamu mau cari duit, mana kamu mau lari. Bermaksud, kamu tidak ada stres lagi. Okay? Kita punya pelajaran sekolah sahabat ada mengatakan bahwa hidup di dalam rasa yang tidak bersalah. Okay? Ini yang kita pelajari. Lepas tu, apa yang kamu buat adalah tinggal kamu percaya saja. Okay? Kalau saya sudah membayar hutang kamu, kamu tidak payah fikir lagi tentang hutang itu, kamu tidak payah susah hati lagi, kamu harus percaya bahwa saya sudah membayar hutang kamu. Saya sudah membayar langsai. Saya sudah membayarkan. Jadi kamu tidak payah hidup dalam rasa bersalah lagi. Ini membawa kita kepada kejadian di salib. Okay? Matinya Yesus di kayu salib, dia sudah membayar hutang kita. Sama ada hutang kamu sedikit-kah, hutang kamu besar-kah, seorang nabi-kah, seorang rasul-kah, ataupun seorang berdosa. Semua dia sudah bayar. Semua umat manusia dia sudah bayar. Tetapi itu tidak menjaminkan keselamatan semua manusia. Apa yang menjaminkan keselamatan manusia adalah kamu percaya dengan iman saja bahwa Yesus telah membayar hutang kamu. Okay? So, Yesus telah mati di kayu salib. Apa yang kita harus buat? Harus percaya dalam Yesus supaya kita memperoleh keselamatan. Jadi dua-duanya pun sekali lagi saya ingin tegaskan bahwa mereka duanya ini sama-sama berdosa. Okay. Kalau kita baca lagi di sini Yesus ada terangkan ayat ke-44 kan. Bila Simon sudah mengatakan bahwa betul pendapatmu, bila Yesus menjawab Simon, betul kata kamu tu Simon, dia kata macam tu. Kamu tengok perempuan ni. Dia katalah, lepas tu saya masuk, kamu tidak bagi pun air untuk saya cuci kaki. Tapi perempuan ini dia cuci kaki saya guna air mata dia. Dia kata macam tu kan. Okey. Lepas tu dia membasah kakiku dengan air mata, dia kata, menyekanya dengan rambut dia. Nah, air kamu tidak bagi, tuala pun kamu tidak bagi. Yang perempuan ini, dia guna apa yang dia ada. Lepas tu, ayat ke-46 lagi, dia bagi tahu, ayat ke-45, dia kata, perempuan ini, bukan. Kamu, Simon, saya masuk, kamu tidak mencium saya. Tengok perempuan ini, dia tidak henti cium kaki saya. Dia kata macam tu. Ayat yang ke-46 lagi, dia kata, kamu tidak bagi minyak pula dekat kepala saya. Tapi perempuan ini, dia meminyaki kakiku. Okay? Bukan minyak biasa, tapi dengan minyak wangi. Okay? Saya yakin satu ruangan itu menghidu minyak wangi tersebut. Okay? Sebab dikatakan bahawa minyak wangi yang digunakan itu sangat mahal. Okay? Dan minyak wangi itu dapat satu ruang dapat hidup. Jadi, itulah yang Yesus katakan di sini. Okay, sebab itu aku berkata kepadamu, dosa perempuan itu banyak telah diampuni sebab ia telah berbuat kasih. Tapi orang yang sedikit diampuni, sedikit juga ya berbuat kasih. Lalu dia berkata kepada perempuan itu, dosamu telah diampuni. Lepas itu mereka disanakan. Tengok-tengok, dia mengampuni. Okay. Siapa dia ini sehingga dia dapat mengampuni dosa? Tuhan ke dia ni? Dia kata macam tu kan dengan Yesus. Lepas tu, Yesus, dia kata dengan perempuan ini, imanmu telah menyelamatkan engkau. Pergilah dengan selamat. Tengok. Ternyata hutang Simon dengan perempuan ini dibayar oleh Yesus. Tetapi yang menerima dengan iman hanyalah perempuan ini. Okey. Oleh sebab itu, saya katakan lagi, matinya Yesus di kayu salib, dia membayar hutang kita semua. Tapi adakah semua diselamatkan? Semua akan diselamatkan kalau semua menerima kematian Yesus dan kebangkitannya melalui iman. Okay, semua kita akan diterima.
Jadi kan dikatakan di sini, kalau banyak hutang, lepas tu kita diampuni, jadi kita akan berbuat banyak lagi kasih. Bermaksud saya perlu buat banyak dosa lah untuk untuk dapat banyak kasih. Tidak. Okey, dia ada ayat di sini. Saya yakin semua sudah faham. Okey. Mari kita buka dalam Roma 6. Roma 6 ayat 1. Okey. Roma 6 ayat 1. Kejap. Semua dengar suara orang di sini. Roma 6 ayat 1. Tamping, boleh tolong baca ke tamping? Roma 6 ayat 1. Okey, Roma 6 ayat 1. Okey. Okey. Sekejap. Saya cari. Okey. Okey. Pas ni ah. Siap. Ya. Roma 6 ayat 1. Okey. Roma 6 ayat 1. Jika demikian, apakah yang harus kita katakan? Haruskah kita terus-menerus berbuat dosa supaya rahmat Allah semakin bertambah? Okey, terima kasih tamping. Nah, Ya. ini. Ya. Ya, ini persoalan yang ditanyakan tadi. Kan yang 500 dinar dengan 50 dinar, yang 500 tu lagi rasa rasa bersyukur sebab dia banyak berbuat kasih. Kan? Jadi, timbullah persoalan ini. Bolehkah kita bertekun dalam dosa supaya semakin bertambah kasih karunia itu, dia kata. Ayat kedua, saya ingin panggil Krista. Boleh tolong baca ayat kedua, Roma 6 ayat 2. Okey, Roma 6 ayat 2. Sekali-kali tidak. Bukankah kita telah mati bagi dosa? Bagaimanakah kita masih dapat hidup di dalamnya? Okey, terima kasih. Itu. Kita menanya, lepas tu kita dijawab balik dengan pertanyaan. Lu fikirlah sendiri. Dia kata nombor 2 tu kan, sekali-kali tidak. Bukankah kita telah mati bagi dosa? Bagaimanakah kita masih dapat hidup di dalamnya? Dia kata macam tu. Tengoklah wanita ini tadi. Dia banyak melakukan kesalahan, yang ataupun kalau kita tengok di dalam perumpamaan ini, yang berhutang 500 dinar tu terlampau banyak tahu hutang dia tu. Okey, terlampau banyak. Lepas tu dihapuskan, of course dia tak ada lagi untuk kembali di sana. Okey, disebabkan oleh itu ayat yang kedua ini dia katakan, bukankah kita telah mati bagi dosa? Bagaimanakah kita masih dapat hidup di dalamnya? Dia kata macam tu. Kenapa perempuan ini datang kepada Yesus? Sebab yang dia sudah ada kesedaran. Okey, dia sudah ada kesedaran betapa tersiksanya hidup di bawah belenggu dosa. Jadi dia ada kesedaran. Dan kedua, dia ada semangat untuk mengubah kehidupan dia. Okey, mustahillah dia mau balik sana lagi. Kan? Ingat yang kita dengar khotbah Edmund semalam, macam anjing yang menjilat mutahnya. Maukah kamu menjilat mutah kamu sendiri? Okey. Lepas tu yang ayat 3 ni kan, dia kata, atau tidak tergagap pula. Atau tidak tahukah kamu bahawa kita semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah dibaptis dalam kematiannya? Kamu maukah menyalibkan Yesus berkali-kali? Okay, Yesus telah mati satu kali saja. Yang kita buat adalah terima, okay, dengan kasih. So perbuatan baik kita akan menyusul. Bila kita sudah mendengar bahawa Yesus menghapuskan dosa kita dan dia telah menghapuskan hutang kita, so automatically kita punya perbuatan baik akan menyusul. Okay, jadi janganlah bukanlah bermaksud semakin banyak berbuat jahat, semakin banyaklah kasih karunia kita dapat. Tidak. Okay, bukan maksud kita harus berbuat jahat berkali-kali untuk mendapat kasih karunia yang banyak. Tidak, ya. Okay, saya rasa saya sudah sediakan sehabis baik untuk anda memahami perumpamaan kita pada malam ini. Saya rasa setakat itu sajalah dari saya, dan kita kembali ke ruang untuk Q&A ataupun penambahan kah? Ya. Kembali kepada Boboy. Amin. Thank you, Rembrandt. Wah, sangat baik ya. Macam khotbah kita semalam dan perkongsian Sabtu malam semalam ya.
Terima kasih Rembrandt atas perkongsian dan lead Bible study ini, dan saya percaya kita turut diberkati ya. Dan saya suka yang dia cakap kita menyalibkan Yesus berkali-kali kalau kita berdosa ya. Ada satu lagu bertajuk Feel the Nails ya. Boleh dengar lah, best lagu itu. Dia cakap, does he still feel the nails every time I fail? Jadi, bila kita berdosa, cucuk. Berdosa, cucuk lagi. Berdosa, kena cucuk. Macam itulah Tuhan rasakan. Kita tidak menganggap. Satu lagi statement di mana Rembrandt katakan tadi, khotbah Inman semalam di mana anjing muntah, makan balikan. Jadi macam itulah dosa. Kita tidak menganggap dosa itu kotor. Jadi dosa itu sebenarnya macam muntah lah. Kita muntah, kita buat dosa lagi, kita makan balik. Macam itulah dosa. Sangat kotor ya sebenarnya. Oke, jadi saya buka ruangan persoalan dengan pertambahan dari yang lain. Saya panggil lah. Kan. Yang lain ada persoalan dan pertambahan. Kita start dari Jen. Tidak clear. Amin. Oke, tamping di speed ada? Tak ada. Tidak Alright. ada. Oke. Rachel dengan JJ? Tidak ada. Sangat cantik. Jelas. Amin. JJ ada? Tak ada. Ataupun persoalan kan, boleh tanya juga lah. Jadi, Krista dan Beatrice, pertambahan atau persoalan? Tak ada. Kerja. Alright. Okay, Atik Tada dia cakap. Ya, Amin. Okay. Yaya dengan KDN adakah? Tak ada. Okay. Ini ada. Remy ada. Oh, saya sorry. Soalan lah. Kita renung-renungkan. Boleh. Kenapa di ayat 50 Yesus mengatakan karena iman telah menyelamatkan kamu. So, apa di dalam cerita di ini dari ayat 36 hingga 50, bagaimana kita boleh melihat iman di dalam cerita ini, ataupun khususnya wanita itu? Itulah persoalan saya. Kak sudah explain kerja terlepas, mungkin tak pastilah. Oke. Saya buka ruang pada semualah. Fikir dulu sebelum selepas Rimban. Rimban ada jawaban ke apakah? Okey, apa ni? Sebab kalau kita lihat di ayat ke-47 kan, dia kata, aku berkata kepadamu, dosanya yang banyak itu telah diampuni. Kenapa dosa dia yang banyak itu diampuni? Kenapa? Dia kata macam. Jadi dia jawab terus, okey. Ayat menjawab ayat. Dia kata, sebab ia telah banyak berbuat kasih. Kasih apa yang dia buat pada waktu dia singkat? Sebab orang kenal kan, dia ni famous dengan dosa. Lepas tu, tiba-tiba ayat ni katakan dosa dia telah diampuni sebab dia banyak berbuat kasih. Jadi kasih yang dia telah buat di ayat ini macam yang kena tanya tadi lah di ayat ke-44 ni, bila dia menangis dan dia membasuh kaki Yesus, dia lap kaki Yesus, lepas tu dia cium lagi tidak henti-henti. Itulah perbuatan yang dia buat, okey. Dan
saya pasti dia menangis ini, dia bukan pura-pura atau. Sebab kalau pura-pura, takkanlah air mata kita tu boleh sampai basah kaki orang kan. Sebab kalau kaki sudah basah, maksud dia nangis tu sangat sampai teresak-esak lah. Di sana bila dia menangis, saya boleh katakan bahwa dia sudah menyadari lah dia punya keberdosaan dia. Sebab itulah Yesus katakan apa yang dia buat itu adalah act of love, act of love. Ya, jadi dari sinilah sebab itulah Yesus katakan kepada dia yang dosa dia sudah diampuni. Itu saya punya pendapat lah, Remy ya. Ya, mungkin yang lain ada pendapat lah. Ya, banyak jawabannya lah. Amin. Oke, thank you. Ya, kita boleh tanya Jen, macam mana? Jawab apa soalan dia tadi? Dengan Mana? Mana? Kan ayat 50, Remy cakap, iman telah menyelamatkan kamu. Jadi mana perbuatan iman? Macam tu kan Remy? Ya. Ya, betul. Ya. Mana kita nampak perbuatan iman? Bagi saya lah short and simple. Tidaklah. Bagi saya rasa kerendahan hati perempuan tu dia menentukan segalanya lah. Ya, tidak kira dia dah buat apapun, kita dapat nampak kerendahan dia di hadapan Tuhan sangat powerful. Bagi saya tu satu contoh lah. Hehe. Okay. Ya. Okay. Amin. Okay. Okay. Jadi ada satu spiritual lesson di ayat 50 ya. Dia cakap, ini bukan menjawab soalan tadi ya. Yang tadi sudah dijawab. Okay. Spiritual lesson di mana di dalam Indon dia cakap, imanmu telah menyelamatkan engkau. Jadi di sini iman baru dia selamat. Okay. Jadi iman ini ada dalam Alkitab katakan iman tanpa perbuatan mati, begitulah. Jadi apa yang kita lihat, satulah sebagian di dalam tidak pasti di ayat manalah dia cakap dengan kalau kita memperoleh pengampunan dari Yesus Tuhan kan, kita perlu iman juga. Baru Tuhan boleh mengampuni kita. Jadi perempuan ini dia mempunyai iman, lepas itu baru dia selamat. Jadi kedua yang kita dapat yang di ayat 50 itulah kan, kita melihat iman telah menyelamatkan kamu. Kita melihat perbuatan dia macam Raymond cakap, cium lap pakai rambut. Kita melihat Simon, dia rasa diri dia benar kan? Kalau dia rasa diri dia benar, dia tidak seolah-olah tidak memerlukan bantuan Yesus, tidak memerlukan bantuan Tuhan. Jadi iman itu juga ialah selalu depends dengan Tuhan, selalu berpegang pada Tuhan. Bukan rasa diri kita righteous. Itu perbuatan iman ya. Perbuatan iman di mana selalu berpegang pada Tuhan. Oke. Jadi lesson malam ini jangan anggap Tuhan mati itu sebab dosa kita lah. Dia kena paku sebab dosa kita. Dosa itu sangat keji, sangat kotor. Jadi sentiasa dalam mind kita bahwa Yesus mati, Yesus kena tukul sebab satu orang berdosa. Di kata lain, satu dosa kita menyebabkan satu pukulan kita. Kecil kah, besar kah, curi ataupun tipu dalam minda kah, keji dalam minda kah, apa-apa saja dianggap dosa, kena cucuk tangan Tuhan. Okay? Jadi kita melihat Tuhan sangat kasih kepada kita. Dia hapuskan dosa kita. Ya, saya sangat suka sekali ya, di mana
kita dosa, cucuk. Jadi sentiasa ingat begitulah. Oke. Dan saya percaya yang lain turut diberkati juga. Dan saya rasa itu je lesson malam ini. Saya percaya. Dan kita berakhir sudah. Dan doa penutup akan dilayangkan oleh Rembrandt. Oke. Alright. Sebelum tu kamu ada prayer request? Mungkin ada yang urgent kah untuk di-pray pada ketika ini? Mungkin ada yang sakit kah? Tak ada ya, saya rasa. Okey, kalau tak ada, saya akan ya. Macam mana ya? Just untuk pentaksiran akhir saya tu saja. Itu je. Oh, ujian pentaksiran akhir. Ya, tapi dia bukan macam ujian tu macam ujian rushing punya, taklah. Dia macam pentaksiran akhir tu untuk jawab soalan tu kemas lepas tu hantar. Macam tu je. Oh, ujian Ya, ni sudah berlangsung kah belum? Esok. Esok. dan- Oh. Ya. Okey, boleh. Ya, tapi banyak masalah. Tapi saya tak risau sangat tentang tu. Okey, boleh. Nanti kita akan doakan. Ada yang lain? Okey, kalau tak ada, saya rasa itu saja. Mari kita tunduk kepala dan saya akan pimpin di dalam doa. Allah Bapa kami yang Maha Besar yang bertakhta di kerajaan syurga, terpujilah nama-Mu ya Bapa, ditinggikanlah nama-Mu, dan segala berkat puji syukur Engkaulah yang layak menerimanya ya Bapa. Atas kedosaan kami ini, kami datang ke hadirat Engkau dan memohon pengampunan atas pelanggaran yang telah kami lakukan pada hari ini ya Bapa. Dan kiranya kami disucikan di hadapan Engkau dan kami tahu bahwa Engkaulah yang dapat mengampuni segala dosa kami. Dan pada saat ini kami ingin mendoakan setiap pribadi di ruangan ini yang telah menyertai kami ini, kiranya mereka diberkati dengan perjalanan yang telah kami dengarkan melalui pengetahuan surgawi yang telah Engkau berikan kepada kami tadi ya Bapa. Kiranya kami mempunyai kesedaran atas kayu salib yang Engkau telah korbankan anak Engkau pada satu ketika dahulu ya Bapa. Kiranya kemudian itu merupakan satu perkara yang bermakna dalam kehidupan kami, agar kami tidak hidup di bawah belenggu rasa bersalah lagi ataupun di bawah hutang lagi ya Bapa. Dan pada saat ini juga kami ingin berdoakan untuk saudara Tamping yang akan melakukan ujian pentaksiran akhir yang bermula besok ya Bapa. Kiranya Engkau menyertai dia, jagalah dia ya Bapa. Bimbinglah tangan dia, begitu juga dengan akal dan fikiran dia ketika dia menjawab soalan, kiranya semua jawapan dia dapat ditulis sesuai mengikut kehendak Engkau dan mengikut apa yang dia telah pelajari sepanjang semester ini ya Bapa. Dan di saat kami mula meninggalkan ruangan ini, kiranya kami mendapat rehat yang cukup pada malam ini untuk kami meneruskan kegiatan harian kami pada besoknya ya Bapa. Banyak berkat yang kami telah terima hari ini. Terima kasih ya Bapa atas pelajaran hari ini. Terima kasih atas fellowship yang telah kami dapat pada malam ini, dan terima kasih juga atas kesedaran yang telah kami dengarkan pada hari ini ya Bapa. Kami serahkan doa ini ke dalam tangan Engkau dengan yakin, dengan iman. Kami percaya bahwa Engkau akan menjawab sesuai mengikut kehendak Engkau. Kami hanya minta di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang telah menjadi Juru Selamat kami. Amin. Okey, ya itu saja. Oke.